Ang bata guys oh, marunong magsagwan. Diba? Galing na. Oh, giliko. Arte mo no ito sa timon. Na. Para dito paliko ba. Ayan guys. Practice mag ano ba, sagwan. Para paglaki magaling na ba. Oh. Maliko. Maliko. Aray pulin. Yan ko na. Guys, so, maliit pa guys, mag ano ba, practice na ba? Practice na sagwan, buksay. Para paglaki magaling na. Diba? Yan. Sige. Ha. Birangguan. Timon, na street dito ba na? Yan guys. Oh. Diba? Biragid. Na, ano maliko ba? Salo yung bugsay. Tara. Na. Ay na. Biraon gani mo dito, diring liko sa duso dito sa luyong. Yan guys, marunong na guys. Yan. Duso. Na, ana balik ba? Na. Masina.